Bonjour, bonjour zot tout. Koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke mi retrouv azot tou lé matin ant 6 èr é 6 èr 25 pou in kozé La Rényon, koz si nout péi, mé osi koz si laktualité néna dan le monn. É zordi, nou va parl toujour du fameux Covid-19, ke lé pa pré de partir, hein, de kit La Rényon é le monn. Alor, le coronavirus en direct. Ah, ben oui, mé koman la di azot, lé pa loin d'èt, la pa zor 10 jour la vèy pou éfas ali. Ansanm 18 milion de moun ki la été déja kontaminé dan le monn, é l'OMS i anons anou ke néna pré de 690 000 mor. I di azot, koman la di azot, sé pa demin la vèy va trouv in remèd pou justeman, se coronavirus-la. É souvan, banna i di aou néna in vaksin, mé lé kontredi a shak foi, hein. In pé i di aou lé posib de trouv in vaksin, é dot i di aou konmsa, ben, le virus riskab d'évolué, le vaksin sera pa bon du tou. É sak i poz in problèm, hein, donk sak i vé dir ke a shak foi, tann ral anou le trin, hein, fé kari soudri, di anou in kou i trouv, in kou i trouv pa. Mé mi pans ke se coronavirus-la, la apri anou pa mal de shoz, la apri anou ke nou lé frazil, du koté, nou lé, sé in nasion frazil, hein, in pèp frazil sur le plan national, mondial, international. I vé dir, in afèr kaziman invizib, eh ben, i pé désimé la ras imèn san problèm. Donk, ben, lé vré ke lé bann, lé sosiété ki inform anou, la plipar du tan, ben, i boush in pé nout zié avèk in kou zistoir mantèr, hein, in kou lé bon, in kou lé pa bon. Ben, i fé ke, ben, sèrtin moman, zot mèm, sèrtènman, zot la poin tro de solision, ben, i fo bien ke zot i koz, zot i fé pas linformasion, hein. É anou, kom i di sa, kom bann kouyon, nou relèy sa. Nou koné trè bien ke, an fin de kont, nou néna ankor pou gouté. Alor, le coronavirus dan le monn, hein, 27 milion de pèrsone ki la été rekonfiné laba du koté dé Filipine, apré ke lépidémi la ogmanté d'in sèl kou. Le ritm bann kontaminasion i mont pa dé sign de ralantisman, hein, ki la dépasé 18 milion la fin de la semèn dernièr. Alor, au Venezuela, le prézidan Nicolas Maduro la ordoné dimansh in karantèn asé strik dan tout le péi, o moman ou le nonb de moun kontaminé i vien dépas lé 20 000. Lé Zétazini, toujour, nou sava laba, de lot koté laba, sé in péi ou néna kan mèm, sé in dé péi lé pli kontaminé. Lé Zétazini, dimansh, 515 désé, 47 508 nouvo ka de kontaminasion su lé dernié 24 èr. Ba, i di ou lé an bès par rapor lé sink dernié jour ousa lavé dépasé plis de 60 000, d'apré in kontaz ki la été fé par l'université Johns Hopkins. Alor, le total, néna in pé plis de 4,6 milion de ka é 154 834 mor pou le péi ki lé le pli toushé dan le monn avèk se pandémi de Covid-19. Alor la, nou donn sa, sé dé shif ofisièl de l'Organisation mondiale de la santé. Nou koné, néna in pé plis ke sa, na dé jan la pa parti fé dépistaz azot, hein, donk néna dé ka i ogmant de plis an plis. Sa, sé dé ka ofisièl, hein. Alor, lé ka ofisièl, la plipar du tan, i fo azout ankor in paké avèk, hein. Sé sak i fé, hein. Bon, fo pa tro afolé non pli la popilasion, di azot, zot antrin, zot sa krevé, hein. Tout le moun i sa gagné su lé doi. Donk, lé ka, lé dokiman ke lé fé par lé zofisièl, la plipar du tan, donk, i fo prann avèk prékosion, hein. Nou mèm, nou koné pa défoi, parske défoi, zot i di in manièr, apré zot i di in ot manièr. Nou va revenir sur se Covid-la à travers le monde d'ici demin. Nou va éséy parl in pé dé péi ke lé toushé, ke nou antann pa tro tro parlé. É pi, le Covid-19, sé, m'avé di yèr, hein, sé pa in maladi, sé pa le maladi ki tié le plis, hein, na dé maladi ki tié le plis dan le monn, hein, i tié plis ke li. É défoi, mi poz amoin la késtion, poukoi i anparl plis de se Covid la, ki parl d'ot maladi, bin, ki tié plis de moun ke sa. Alor, bin, sé vré ke le Covid na son lo d'larzan osi ke lé dèrièr, in. Sé in gro lanjé finansié, si nou rogard bien. Nou na pa mal de striktir la ouvèr dèrièr. Sé in ti antrepriz, sé dé zantrepriz ke la ouvèr dèrièr, zistoman pou fé fas o Covid. Zot la investi dé santèn de milion d'éro ou de dolar, tousala. Bin, i fo ke kan ou investi, lé jan i fé in pé la bours, kan ou investi, normalman, bin, i fo atann aou a resevoir de larzan, a resevoir de larzan de sak ou la mèt, in, si ou mèt dé zintéré, in. Donk, na osi in gro lintéré finansié dèrièr. La pèrsone i an parl pa, in, tout le moun, ke se soi sur la télé ou ayèr, in, bin, i parl anou ke nou sa mor, k'i fo fé atansion, k'i fo fé isi, k'i fo fé par laba. Sak zot i parl pa dèrièr, sé sak néna, in, parske na dé miliar ki la été angazé dèrièr la, in. Donk, mé apré, néna osi lapré mask, lapré Covid, mé kom i di azot, lé pa sir ki ariv ankor, nou va tout kontinié a fabriké dé mask. Nou lavé vi ke nout péi é le monn lé déza asé polié par rapor a lé jan i zèt dé trik plastik é i détrui la natir. Mé la, du kou, zot la pa prévi koman trété se bann mask, in. Sé dé miliar é dé miliar de mask ke banna lé antrin fabriké. Alor, koman i sa fé pou trété sé mask-la, vi ke sé dé mask i pé pa réitilizé, i pé pa remèt ali an, resikl ali. D'apré sak i di, in, i gingn pa resiklé, donk i fo fabriké, fabriké. Nou va parl osi du mask é la fiabilité de se bann mask-la. Alor, nou na bonpé de polémik i tourn, in, desi lé rézo sosio, in pé partou, in, dan bann zinformasion. Na demoun lé bien plasé, i témoign pou dir kosa se mask-la i pé fèr, in. Néna in pé i di aou lé pa fiab ditou parske le virus, le coronavirus, sé in virus ke lé tèlman fin ki flot dan lèr é le mask-la lé pa adapté pou, in, ke se soi le mask shirizikal ou sinonsa le FP2, sa mèm le mask spésial ke zot, lé in pé pli shèr. Alor, sé an form de, le FP2 mèm, si mi tronp pa, sé an form de bèk de kanar, sé k'na in ti trou o milié devan. I paré ke se mask-la lé pa tro, tro fiab par rapor a sèrtin virus. Donk, néna in pé i kontredi, mé apré, avèk lé rézo sosio, i fo fèr trè atansion avèk dé jan i fé pasé osi dé fos zinformasion. I fo bien, bien, bien réfléshi, bien rogardé, é bien rogardé lé sours ke zot i voi, in, parske défoi, lé in pé konpliké, zot i pé fèr pasé dé mésaz ke lé konplètman kontrovèrsé. Alor, sé sak i pas osi avèk lé rézo sosio, in. Nou na défoi dan de boit mail, dan Messenger, par égzanp, ou resoi dé trik lé éfaran, koi. Sé dé shoz ke ou mèm, mèm, ou poz aou la késtion ke si se bann moun i partaz sa avèk ou la, si zot la réfléshi, zot la lir in pé avan d'anvoy aou sa. Alor, le mask, zistoman, avèk lé pèrsone ke lé frazil, i fo bien dir ke dan se mask-la, i fo fèr labitid, in, pou réspir ladan, lé konpliké, in, i fo ou fors desi pou réspiré. É sèrtènman, avèk lèt imin la, lé abitié a réspiré san forsé, in. Donk, étone pa nou, pli tar, va dir anou par rapor o mask, na dé problèm de santé la arivé an plis. Sirtou pou lé pèrsone frazil, in. É d'où, kan nou voi lé jan port le mask sou le manton, bin, nou poz anou la késtion, défoi, ou voi le gars port le mask a lanvèr, sé pétèt pa parske li vé port konmsa, pétèt parske li lé zéné osi pou réspiré. Moin, sak i intérès amoin le plis, sé savoir sak la été di o komansman, in, èske i valé vréman la pèn de mèt se mask. O komansman, i di pa la pèn mèt, le virus la, lé zafèr, patati patata. Mé zordi, lé oblizé de mèt. Alor, sak nou antann dan le monn, sèrtin shèrshèr, le coronavirus, i di anou, in, koman la di azot, lé pa pré disparèt, se virus-la. Donk, atann azot, in. Voilà. É se maladi-la, nou revien desi, in, i anmèn osi son lo de pèrsone malvéyan. Alor, zot na dé jan i démarsh azot, zot kaz, i fé pas, i démarsh dé pèrsone asé frazil défoi. I vien propozé dé zafèr, i fé pas azot pou l'ARS, i fé pas azot pou dé zorganism, pou éséyé de soutir azot larzan. Sa, sé, i fo fèr trè atansion, sé dé zarnak. É kom moin la di azot, si le moun i vien propoz azot in afèr, dann zot kaz, in démarshèr, tousa. Mintnan, i fo pi tro fèr konfians, in, parske konfians lé mor, kom di in shanson. Alor, zot i demann le moun, ba, zot i di, "Ayi, bon, ékout, si ou vé kozé, ba, mont amoin out kart, ou sinonsa, out kart lantrepriz, in." Si ou reprézant in lantrepriz, normalman, ou néna in badge de lantrepriz ki indik aou ke ou fé parti de zot lékip, é osi, i fo azot la kart d'idantité de la pèrsone pou savoir si vréman sé le pèrsone la. Si li mont aou son kart, pétèt osi ke li la trouv sa dan shemin, li la fabrik in an fo. Mé sur son kart d'idantité, ou voi bien tout lé zafèr lé dedan. Amoin ke vréman sé in pèrsone vréman taks aou. Alor, nou la, nou fé sé zinformasion, ma di azot yèr, néna bonpé de moun i intèrpèl amoin la sur sèrtin pasaz. Mé rapèl azot ke moin, mi fé pa de la politik, in. Moin, mi transmé sinpleman dé zinformasion é moin, sé in moun kom zot. Mi konstat sak néna dan nout péi, La Rényon é atravèr le monn. É zistoman, atravèr se média ke lé Télé Kréol é Facebook, mi fé partaz azot in pé le santiman ke moin néna la dsi. É néna dé jan i intèrpèl amoin zistoman pou parl de zot kartié, de zot vil. Alor, yèr, moin la resi in mésaz d'Eliette du koté Le Port, dan la zourné yèr, ki parl amoin du corona. Alor, le corona la fé an sort ke sèrtin zantrepriz, le corona la fé an sort ke sèrtin zantrepriz kom la sienne, in, ki travay dan in antrepriz, la bien profité pou lisansié aèl san problèm, an apuiyan azot sur le mank larzan ke lantrepriz néna, bin, la fouet èl déor, donk èl lé pa kontan. Alor, mi sa pa sité le mo k'èl la di, in, parske in pèrsone ke lété vréman trè an kolèr, zistoman, par rapor o coronavirus, par rapor a sèrtin zantrepriz. Alor, li di sak li di, banna la vol kouraz de moun, é okin boug i koz, okin pèrsone politik, okin zournalis i parl zistoman de zot, de son ka, par égzanp, in, néna plizièr pèrsone lé dan se ka la. Lisansié, pou lisansié ékonomik parske lantrepriz i marsh pa. É alor ke néna in pé la gingn larzan dèrièr, tousa, néna, donk, lisansiman dan lé tan normal, va dir ke sé lisansiman abizif, mé bin la, la fot, sé le coronavirus, in, i fout déor par rapor o coronavirus. Alor, yèr osi, moin la u in ot réaksion. Banna, i fé plézir amoin de voir ke zot i ékout le zournal, kontinié komsa. É la, nou, le kouraz de révèy gran matin pou zot, in, de fèr pas lé zinformasion. Mèrsi o téknisien, lé lot koté laba, ali, somèy ankor dan zié, la. Alor, yèr, moin la kozé osi sur léta de la rout é moin la u la réaksion de Julien de Saint-Louis. Alor, sur lé travo ke lé fé sur l'avenue de la Résistance. Alor, poukosa lé touzour bann zantrepriz i sort an déor, i gingn le marshé, é i di anou ke la poin travay pou fé travay anou, bann ti kolon, nou gingn rienk bann mièt, alor, se bann politik la na rienk la guèl pou tazé, alor ke nou koné bien ke bann zantrepriz, alor, bann zantrepriz piblik, i manz le ki inn a lot, é apré la, bin, zot i kroi ke pèrsone i voi pa zot, zot lé ansanm. Sa sé in boug, Julien de Saint-Louis, sé in boug, li néna in ti lantrepriz, in, donk, li néna in sousi, bin, la, li gingn pi, li la pa gingn tro travay, in, kom li di, li lavé di amoin, donk, voilà, le ti mésaz. Sé vré ke lé zantrepriz, lé gro zantrepriz, i gingn dé gro travo. É apré, bin, lé sinp, in, é sé, zot i dispatch lé trik, lé pa rantab pou zot, zot i donn lé ti zantrepriz pou fèr. Par égzanp, la, sèrtin finision, par égzanp, plant in pé de zèrb, gazon dedan, plant dé pié de boi, tousa, i donn banna, in. Alor, zordi zour, nou, ki soi par le gouvèrnman, ansanm osi, néna dé plan de relans, la, nou, in, relans ékonomik, ki la été fé pou dévlop nout péi. Nou la vi la réjion, le départman, la Chambre de Commerce et d'Industrie La Réunion, nou la vi Emmanuel Macron, le prézidan, ke lé machin, ke lé, la fé osi, la propozé osi son plan, machin, le minis de lékonomi lavé kozé osi, néna in ta kon zafèr lavé kozé, hein, dési sa, hein. Donk nou va atann an éspéran avoir dé bone nouvèl. É ankor la, bon, i fo bien atann, hein. Mi di atann. La pasians i géri la gal, mi di, hein. Donk nou va bien oir. Nou kontinié, nou fèrm la parantèz sur ce journal, sur la politik, sur sak néna dan nout péi. Nou revien sur le droi. Alor sa lé intérésan, hein, le droi, an ka de problèm, si zot la poin larzan pou défann azot, in moun la port plint kont zot, ou sinon sa, zot néna in diféran ant in antrepriz, ou zot néna in diféran ant zot voizin, ou sinon sa, zot néna dé gro problèm, ou sinon sa, problèm de divors, tousa. Divors, fo alé voir la RAJUFA, banna i donn azot in, koman dir sa, in avoka d'ofis, é sinon sa, zot néna dé mézon de zistis ke lé dan zot kartié, é sé mézon de zistis la, lé la zistoman pou èd azot a fé zot bann démarsh, zot bann papié. An plis, lé gratuit. É biensir, avan d'arivé a tousa, i fo, ant zot, zot mèm, zot i éséy de trouv in solision, bin, a lamiab. Lé mié k'a lamiab ke de kourir devan dé jij ou du tribinal, parske apré mèm, zot i rotrouv azot konm in kouyon, parske demin, kan zot i rokoz avèk le moun, bin, zot i rann azot kont ke in moun i pé pa èt fashé a vi, hein, amoin ke vréman le moun la fé aou in afèr, hein, in afèr grav. Voilà. Donk, nou va alé zordi, dan nout bataz karé, nou va alé fé in ti tour su koté le Gouffre Létang Salé, in landroi lé asé gayar kan mèm a voir. É sé parti. Zordi, mi amenn azot dan in koin ke lé asé trankil, bouré de moun tou lé zour, hein, sirtou pandan lé vakans. Sé in lié touristik, lé osi tristeman koni, sé le Gouffre de Létang Salé, ousa bann demoun i sava suisid azot la plipar du tan. Landroi li mèm mèm lé gayar, hein, kan nou sava, néna dé zandroi pou pikniké, kan lé nétoiyé, kan banna i nétoiy. Sinon sa, li fé parti du santié du litoral. Donk, si zot i vé alé bat karé, marshé, alé an vélo, tousala, le dimansh, alé an famiy, aprésié la natir, zot lé le bienvenu dan se koin-la. Mé sak i fo fé atansion, i fo pa tro aprosh azot du bor du gouffre parske zot i riskab tonbé dedan. Konm i di, tristeman koni, sé ke kan nou rogard, nou voi le ta de kroi dopi dé zané, dé zané, demoun, bin, lé an dépitasion, i vien, i zèt zot kor partou atèr la, é sé kaziman in ti simetièr, kan zot i voi o loin an antran a zot droit. Voilà pou le ti koin, lé asé zoli. Nout péi, La Rényon, lé gayar, na dé zandroi lé vréman ékstraordinèr, i fo absoliman alé voir. I fo pa, konm i di, alé rod ayèr pou trouv sak nou néna déza isi. Lé zoli, mié vo pa priv azot alé bat karé dan nout péi, La Rényon, lé zoli, lé gadianm. Alor, lé vré, nout péi lé zoli, hein, na dé koin vréman intérésan a alé vizité. É dan se kozé La Rényon, nou nora lokazion de fé vizit azot inn dé kartié ke mi va pasé andan. É konm i di, andan, i fo pa alé rod ayèr, i fo voir, i fo gardé sak nou néna isi, hein. Isi, nou néna pa mal de shoz. É donk, la plipar du tan, nou sava ayèr pou alé voir, mé i shanj pa gran shoz, hein. Ke se soi, kan nou rogard lé péizaz La Rényon, é nou rogard le péizaz de sèrtin zil, ke se soi vèr la Gwadloup, la Martinik, ke se soi lil Moris, hein, lé péizaz i rès parèy, hein, loséan, lé roshé, lé vag, lé koin de piknik, lé zarb mèm, i rès parèy, hein. Kan zot i sava dan sèrtin péi, kan zot i rogard lé péizaz, mé sé kaziman konm isi, sof ke sé, na in pé zandroi, le gazon lé konplètman, le shien dan lé pous su le bor la rivièr, lé su le bor la rivièr osi, hein, bon, bin, su le machin, su le bor de la mèr, lé in pé sèk sèk. Alor, nou kontinié nout kozé La Rényon avèk la météo, hein, pou se matin, dan nout péi, va fé bo kaziman su tout lil. Laprémidi, lé kouvèr a lintérièr avèk inn dé nuaz, mé osi, koman dir sa, mé osi de la pli par androi. É koman mi di, sé la météo lé mantèr, pa moin lotèr, in. Donk, nou pé pa, nou lé pa, nou na pa dé boul de kristal, in. Mèm la météo, mèm kan li anons dé zafèr, lé pa vré dan sèrtin kartié. Alor, sé azot de voir si zot la bezoin de sortir vréman, bon, bin, zot i fé in ka avèk la météo. Alor, nou alé fé in ti tour du koté de Maurice. Avèk Maurice, le tan sera kouvèr ansanm, le matin ansanm lapré-midi, i shanjra pa tro, in. A pé pré le mèm tan k'iyèr. Mayotte, bo tan se matin, mé osi an apré-midi. É nou va fé nout kozé La Rényon zordi. Alor, le matin, ti ador Bondié, é le soir, ti ador le diab. Alor, sé in kozman a médité. Sé in pé kom in moun lé de movèz imèr. Gran matin, li lèv, li lé kontan, li lé gayar, é le soir, dan la zourné, li komans a pèt in kab. Alor, ou sinon sa, sé ke le matin, ou lèv, ou boir kafé, ou ékout la mizik Bondié, ou fé tout sak lé bien. Le soir, ou sort out kaz lapré-midi, in, le soir, bin, avan de dormir, ou sa okipé. Donk, ou ékout ot shoz ke sa. Alor, mi rapèl azot ke lé provèrb, défoi, nou na linprésion ke lé provèrb i viz tèl ou tèl pèrsone. Lé provèrb i viz pa tèl ou tèl moun. Dan nout kozé La Rényon, si i viz azot, si zot i san azot vizé, sé ke kèlkepar, bin, zot i san azot, le provèrb i konsèrn azot, mé le but lé pa la. Alor, néna plizièr signifikasion, biensir, in, suivan lé bann sirkonstans ke la, lé di é lé itilizé le bann provèrb. Voilà, le kozé La Rényon d'ozordi la fini. Mi donn azot randévou domin matin a partir de 6 èr. Lé déza prèsk 6 h 22. Bone zourné azot. Tienbo séré, larg pa. Ni artrouv a domin.